Ekionga yaitoni otokogechaka korwase county ya Kisii awase abamenyi korwase sub location ya Igemo mwagichana east location Marani sub county meye county ya Kisii basabire serikali weyasona nina guchaka obotuki eriokomanya egento gosechinchera omwalimu oyomobwe omwalimu omonene bwe skuru yari Kenya abete kagusiria obugima bwaye omwalimu oyo nigo aborete korwarit koria igoro na magega yo korigigwa asegekana koborani atogete ase egesima kia mate gakwete muri keito jobongaga na bakagwikirana senseme yo na gutwariganira roboti rwa senchera yo boikeranu ase enkayo mwalimu Rafael Atemba Urori nigo ya matere na magombo amono moichano monene magega yogotoka segesima ime osiriti bugima bwaye ase chinchera chitamanyakaneti kulengana no murugioye naomi kwamboka nigo mwako ya Rafael Atemba omwalimu omonene bwe skuru ye primary eri Kenya yuresa sub county ya Marani abogete chinsa chamambia eliokororera chombe endagera amanya kogende skuru kota chieti koirana tu abogete mambi njenga na gukama nkamutiga ngora rosi ali chai rindo agotongie gasiga bwo rosi chai akarosi chai nchinga na konia mabere ngoja nganyora banyure chai yo akamanya gosoka kabeka jibuti nsa karabeka jibuti agatebi umwana ururi naro rumoke akamutebi ngimotabe kere chombe chichinsiaga etatogene tukubeka chombe chi tobekere chombe chinsiaga kama gontebi rolebi korote bire nyomba gabu mombura selingo chande ngende school ngabirusi nyomba ngabibe kansa ngatebi umwana uyu roli ngakiro lebi korote bano momo bangusere agende school kago jabeke ono nchinga gwata ngaenda mugondo ono ekero yegite bono margoba handi na kamire ali umwana konte biyo yubajete kubeka chinsiaga nerali ngatate bono ngai mama ali go yani mama ngai tata ali gochi ngomubota to mino tagende suguru ngaya tajeti suguru gorumuna na prase tie goro to bire no bire nsali tacheti gocha buna agenda na bagenda igotara irana nkomubolire ndekere singyo taga kwanire nganje bone naganyire bwangire gocha asoroboti romokonyi bomugambia sub location ya Igemo David Ongera niganyore robot korwa siamate yo mwalimu Rafael na kobeke meroberio abe okorigigwa abwasege kegeke atoka egesima eke itukoria rero mambia chinsa ibere nenusu nanyora esimi korwase omotureti gosomuga kabwere egechichi kiane ganya mutaro ogoteba rindi nga omwalimu Rafael naborete korwa igoro mambia chinsa chiarenge saa moja ya igoro kwataka kurari nga ande nga yaberete yaturigie njira yoko monyora na bora nyore gakara ande sabutete lakini nende Rafael tari monto uratebe urachi gotoke mechi gose wapi gose nani no monto gete bwesigete buya twarora rindi gitwa manyirie serikali gochigoro ne chinsa mochinde chingasi ya serikali twate abana intu bune serikali togusirikia nabana inji yaturari na intu turari njira ya itutore gosento nyore Rafael ande sara nyore kana ari maututi abago konyweru nyagitari bone kere gasi ya chakire chitaika chinke iga bande tuachire gochie twabanga gochia na liebi kuro bya chaka nga ya uwi Rafael otokire twaenda rende twanyora na amaene twamenyoka twaiko twanyora omonto nare gesima ime twachikore egesima eke bagetagura ekiara ntwigwana nabanda anga togocheki chingoro tocheki ebisima tocheki chibando ime ebitutu nenjere kabire umurumu abo mwalimu aserieta Charles Ogetorori nigarogosorora gochia serikali gokorobotuki bwigoro mono elio banyare komanyobo ene igoro yogosira ko mwana omwabo akito gosaba tigobo kene kunyare ko kororekana asogosira kwendu yani omwamsie bwe wodi ya Marani Denis Ombachi nigaruro gosorora gochia saba menyi bensemeye ko babatoereru ekeralire irango chiare ko bwaterana nebyombe byonsi ase okorabuna oboene ngo kororekana bure igoro yogosira kwa Rafael yoli tangani nkoreri bageri otebie family ya Rafael litangani umongino ya Naomi na abana baye engora yani Michael warorongire engora ya kabere ase family yo mugakorori abamu abo bonsi wansera Charles paka Cosmas batay pole nekenyore ki Kenya mutaro
n'abantu baminto bonsi ba Marani ward gento nare goteba nkeringa nakwanire n'abatuki bamang'ana gochakira omo speed bachire barigere crime scene mbacha abasiaidi no barenge egento ekenene nkeri togoteya abanto baminto ntochaka okwana egento tutaramanya obotuki bwachakire onye n'amaene ng'abanto mbamuitete nkomanya tore igo egento nagoteya abanto baminto tiga totwara obokanyeku totwara obotoereru buna bari mwachire babarika amagaseti mwigote n'abanto bakorera omonto okoreru korumambia agatoge tupaka bono abantu bendete kore n'omonto bw'eng'encho sana. Omubiri nyagusira Raphael Atemba nigo bekwa senkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH ekero abanyanyimbo kurwa segeta seni kiarioma bachakira obotuki elio komanya chinchero omwarimu oyo asiretie gosasiria obogima bwaye. Kuripoteria Getembe Television korwa se ekenyorokia Igemo esub-location ya Igemo esub-county ya Marani county ya Kisii Amarietanen Job Ongaga.